saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahe หม่องนี้ภายในวัดปทุมเด้อครับนี่ วัดปทุม หลังสยามพารากอนเนาะครับเนาะ และก็อยู่ระหว่างเซ็นทรัลเวิลด์นำกันครับนี่ มื้อนี้มีสวดมนต์ข้ามปีเนาะครับเนาะ ขณะที่เซ็นทรัลเวิลด์สยามพารากอนกำลังจัดรายการเคาท์ดาวน์เนาะครับ ปีใหม่ มีสตริงมาร้องเพลงครับ มีนักร้อง วัดปทุมก็มีกิจกรรมคือกันครับนี่ คือกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเด้อครับ ประเทศไทยมีครบทุกรสชาติเนาะครับเนาะ ไผสิเข้าห้างหรือว่าสิเข้าวัดครับ มาทำบุญกันครับ ถวายต้นเงินต้นทองนะครับเนาะ ทำบุญปีเก่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้อง ส่งท้ายปีเก่าเนาะครับเนาะ ต้อนรับปีใหม่ วัดปทุมมีสวดมนต์ข้ามปีเด้อครับนี่ Khanti mettā adhiṭṭhānā viddhaṃ chetvāna cakkhumā bhavābhave saṃsaranto diṭṭhacakkhuṃ visotati. คนใส่ชุดขาวมาสวดมนต์ข้ามปีพี่น้องเอ้ย Bhagavantaṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā เทียบเลยนะครับ bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ ฟังทางนี้คนกะเพียบเลยครับ เต็มครับ รอบโบสถ์สองทางนะครับ Dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ หม่องนี้เปิดให้คนเขานั่งนะครับนี่ นั่งรอบโบสถ์นะครับ Bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo taṃ Abhidhānaṃ yaṃ nāradena vidhinā jitavā munindo, taṃ tejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ นี่นะครับ คือบรรยากาศการสวดมนต์ข้ามปีของวัดปทุมวนารามนะครับ วัดใหญ่ใจกลางเมือง ใจกลางแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยเลยแหละครับนี่ ใผอยากเข้าวัด ใผอยากเบิ่งคอนเสิร์ต เลือกได้เด้อครับนี่ ประเทศไทยมีทุกรูปแบบนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตาม ขออวยพรให้ FC ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเด้อครับ ปีเก่าผ่านพ้น ปีใหม่สิเข้ามา ขอให้ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ เนาะครับเนาะ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สบายดี สวัสดีครับ Namo